Hello, ka nam mipi te ho mun tina ka channel ve jouse, nabonun nilhah pha kahin nem in ahi. Tuni hin video ga pat kauvin. Facebook a ei follow nailou hon jong la hin Facebook hi ka koi in, chuban Instagram jong ka koi in. Chua hin nei follow sau sau uvin lang, ajeh chu chulanga hung content chom beh ka sem ahin, laiya YouTube ma toh kibang behseh langa hi, Facebook langa hi kolpa bang ka sem na hi chun, chulanga hung hi ei follow thei thei in, nei follow uvin lang, ti chu video kipat ka neo khat kahin sei ahi na. Tuni hin video jan hi a pat a chun, eimi ten Sangkai lang, Litan lang area lang hi, bandh toh blockade hin bol tah tah u chu. Keng ni hong aboi mama jeng jan hi a neh le chah ti ham, ami ho iga pai tu chu amaho tilu kisih bang jeng ahi na, amaho hin Kuki ten tabang hin abol uve, Kuki ten thil ho agu uve ti ahi, ahilou lou a pu asei kit in na. Mizo mi nal ngen changa pang khom ahiuvin amaho, Meitei Assam te toh ajo kibang chet Christian hi vanga ajo ngen chang asei u, ajo ngen chang mipi lah a phondoh uvin. Eihon, jan hi dunga bou blockade ibol hen, jan hi dunga blockade ibol le, amahon eisum in sideh kit in na. Amahon alha alha a hi blockade eibol khum uva, Kuki te dinga von hung kipo jouse, gari hung kipo jouse von eihalpi uva, chuban le kol le vai in jong, eiho a dinga von po jouse jong amaho avo kit nalai in na. Ahile chu chu gel phalou a jan hi a chabep mai hon thil ipat u le amaho hi, hitobang a kou ja ahiuvin ahi chun ka nute ho napan lah nau hi ka gel a le ka kipah mama jeng in, hitobang a hi pan la jom jing u tiuvin, hitobang kithu thei jom jing u tiuvin ajeh chu, tabang a hi blockade hi sona pat a ina bol diu ahitan na. Tua hung hin akikhel deh poi. Tua hi blockade ibol u amaho jong boi, Assam te jong boi ahiuvin. Eihon sona pat a ina bol leu hin ichan ham khat vang hi gal hi eihon, eiho control a um ding jong tua hung hi asetna chu um naipoi, tu jong ha bol in bol u tiuvin, kon isei jong le nga pou tiuvin, alen alal hung sei lang nga tauvin boi, bol tahih uvin ti jong le ibol tho tho diu. Ilolhin tokah se bol tho tho diu hi amaho. Eiho neh le chah tol a, athem mang u toh, apai mang u toh, eihalpi u toh na. Tuni jong chun lai hin video ve leu chun ju kipo ho, ahilou le gari ho, hoitah in na check uvin, na bol pha uvin, chuban le Kangpokpi langa Manpo gari kiti ho nga, aban lungsol uvin na, hitobang a hi pan la, hitobang a hi pan la jom jing leu hin ipi dinga, ithil dei u, itup u chu imu da diu ham na. Jote le hitobang hin bol bol leu hen, ada acham lou va, ka chana nga hung down un tin, chuteng le amaho, tabang hin, eihon jong hai di go tau ti, ti lungthim a nei tokah se va eihon jong ingah lou diu. Eihon jong ibol jom jing diu, ichepi jom jing diu, hijeh chun kisupport to tiuvin, nute bep seu nganse ding ahipon, chate ahilou le, nungah gollhang atha lai lai jong backup dingin umsan pang jing u tin boi, thil khat aboi a le kithu thei dinga hung um u tiuvin, hijeh chun ha pan in pang u tiuvin, inampi uva ding toh, imasang u hi alamjan theina dingin ha pan in pan la u tiuvin, ajeh chu midang nganse se ding u hitapon, eiho le eiho ha bol in kibol u tiuvin, lamkai ngai talou hi, amipi joh hin ha bol un support bol u tiuvin, amipi joh hin ha pan in pan la leu hen tile ilolhin joh diu hijeh chun ha pan in pang u, lungneo pou tin nute ho, lai ve leu chun nute ho ajan, jan khovah kei kei a hita duty apo a hitobang a hi, gam le nam a dinga hitobang a nuten pan la na ivet na le, kipa lou thei ikipon. Achate ahilou le aji acha dalha amahon jan khovah kei kei hitobang a nampi a dinga, nampi gelkhoh an jal a hitobang a pan la u hi ka gel a le, kei jong katha nom cheh cheh jeng in ahi chun kei jong kabol thei pen imacha dang hipon, kipa thu seilou thei kahipon, hijeh chun tunia kipa thu kahin sei hin, hijeh chun nute ho, lungneo pou tiuvin, ha pan in pang u tiuvin, ilolhin tokah se ven nga pou tiuvin, kon isei jong le nga pou tiuvin, sanga khoh jeh jeh bol go tiuvin, amaho hin Facebook lang ve leu Kuki ten tabang hin abol in, Kuki ten hitabang hi abol uve, ahi ti va eisuh thang diu hin ahi jong olmo, kei jong Facebook langa bol thei chan kabol ding ahi, kol pau hi la nang mi pau bol thei chan kabol, lai a hi, ei pau a kisei ting, Facebook a jua ka bul langa kasei tan langa hin nei follow uvin lang, Facebook langa khun nei follow uvin leu chun, langa khun hoitah tah, ahilou le, kol pau a kasei na ho langa khun mu diu hiuvin ahi chun, Nin support jing peh un lang, chuban la ka channel subscribe nailou hon lungset tah in subscribe jing ding ikiti min ahi. Tuni hin video kipa thu kahin seina hichan chu tan tin, tunia dingin hichan hin nga kit tangin, phat dang kit dan video in kimuto khom taute. Ahijongle nabon un damsel tauvin lang, hapan pang ute ho, ka nam mite, ha nunung ha ngu uvin ute ho.